Tuzing caan ṭha caan sunglawi zong Salm cauk kan cawnmi zong pe kho ṭhan dingin caan ṭha kan zaangfah ṭhantu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. A pa zong Pathian nih damnak a pek, a bia zong cawnpiak kho ṭhan dingin caan ṭha kan pek ṭhan khawh caah ka pa cung zongah kan i lawm tuk. Cun Bible study live kan thlahmi zong hi mi tampi nih an hmuh i an ngaih khawh cionak hnga Lai lei share zong in na kan tuah piak ṭhan cionak lai kan in sawm ṭhan hna. Baibal Cathiang ka van rel lai. Salm fung 40 caang 16. Nangmah sinah a rami vialte cu lunglawm le thanuam in um hna seh. Na khamhnak a duhmi vialte nih Bawipa cu a lianngan hringhran ko ti zungzal hna seh. A Cathiang an relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu ka Pa nih kan hramthawknak ah thla kan campiaknak caan si lai. Pathian sinah thla ka cam lai. Hallelujah thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa. Tuzing zong ah ṭhatnak na kan hmuhter i zum hmangin na bia i hawikomhnak nei ṭhan kho ding i caan ṭha na kan pek caan i lawm. Aw ka Pa, nangmah nih thil vialte hi na hngalh dih. Na bia kan cawnmi zong na hngalh. Na bia thei khotu kan si khawh i kan nunnak hrimhrim ah nunpi khotu kan si khawh nakhnga nangmah bawmhnak kan herh caah na kut ah kan i chaan. Sunparnak vialte Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Pa nangmah nih a ṭha rem na ti ning in ca rak kan pek colh ko. A sunglawi ngaimi caan ah zum ngai a si. Kanmah Kawlram lei hoih in nan dihlak in hi zing ṭha hi nan cungah tlung sehlaw Pathian nih thluachuahnak zong a thar in kan pe cio hi fung 40 na kan phak zing a si i Salm cu hla a si i a hla biafang in kan hman ahcun fung 40 kan phan tinak si. Hi sawm fungzal 50 hrawng a simi lakah hin a tam bik mi hla a phuahtu le a satu cu David a si kha kan hngalh i nihin ni ah hin gospel singer tiah Mirang nih an ti i Thawngṭha hla in a phuangtu hna nih hla an sakmi cu aho phuah dah a si, aho nih dah a sak timi kha kan hmuh. Le nihin ahcun hlaphuahtu nih hin hla hi an rak sa theng lem lo. Hlaphuahtu an um, a satu an um. Cucu nihin kan chan i hla he aa pehtlai in phundang deuh a si i an hlaphuahmi kha mi nih rak thei ve hna seh ti an duh, lar seh ti an duh ahcun hlasak thiam kha an sakter hna. Le atu i kan cawn liomi Baibal chung i hla tu hi cu a phuahtu zong amah, a satu zong amah a si i a hleikhun in kan theih bantukin Saul chung i Thiang Thlarau a chuah i vansannak thlarau kha a chung i a luh lio ah tingtang tum a thiam cu a chuak ti kha kan hmuh i cu tingtang tum a rak thiam ngaimi cu Bethlehem khua i Jesse innchungkhar ah a fahniang David kha a rak si. Cucaah tingtang tum thiam an kawl tikah khan David kha an kawl i an hmuhmi cu si. Cucaah cun David hi hlasak a thiam lawng si loin ringawn tum a thiam ngaimi a si. Salm 37 kan cawn ciami ah khan thiam taktak in tum u timi kha kan hmuhmi a si. Hla he ringawn he. a thiam chih i hla a satu cu David a si ti kha hngal usih law a ṭha ngaingai. Nihin ah hin ka chim cia bantukin kan miphun lak zongah hlasatu singer kan timi a hleikhun in gospel singer pawl cu mi nih an phuahmi hla an sa i anmah bak nih an phuahmi hla a satu an tlawm ngaingai. Cucaah mi phuahmi hla kha thiam ngai in an sak tikah a satu a nun ah a sakmi hla kha a um hnga maw ti zong cu a caancaan ah kan ruah a herh ngaingaimi thil pakhat a si. Le cuticun hi salm hi cu ai dannak cu a phuahtu zong David, a satu zong David, ringawn a tumtu zong David, amah lawngte ka si i a tam bik in hla phuahmi cu an nun Mirang nih experience an timi cu nunnak bak nih a hmuh tonmi hla an si. Khakha kan theih fian a si ahcun kan cawn cuahmahmi Salm timi hi kan nunnak nih a tong ve maw ti kha hi Baibal cawngtu nih hin a biapi ngai ah kan hmuh kan ruah ding a si. Tu phan. Phung sawm hi zeidah um timi kha ka van rel lai i a tanglei hrilhfiahnak hna cu a bor nih a kan relpiak te lai i hi a hrilhfiahnak tawi fel tete kan ṭial chan hi Baibal reltu nih Baibal an relmi a sullam hngalhnak ah a bawmtu ding a si. Mah ka thei peng u. A sullam hngalhnak ah a bawmtu. Cucaah study Bible timi taktak cu Bible chung bia hngalhnak ah a bawmtu tinak si. Mah kha kan theih peng a herhmi zong a si. Kha ka van rel cang lai. Fung 40nak hi hniksaknak ton caan ah a fekmi zumhnak kong David sakmi hla a si. Hniksaknak timi le hneksaknak timi zong hi tlawmpal te cu ai dannak a biafang um te leng um i hniksak kan timi cu zei thil paoh hi a ṭha maw ṭha lo tiah kan van hniksak. Cucaah zum David zong hi zumtu ṭha a si maw si lo, keimah le ka bia aa bochan maw bochan lo ti hngalhnak caah hniksaknak hna an si ti zong kha kan theih a herhmi si. A tanglei hrilhfiahnak kha pakhat hnu pakhat i ngai hna usih law a herh si le a bia kan rel caan zong um seh. Phung 40 caang khat in caang hra, caang khat in caang hra chungah kan hmuhmi cu thangṭhatnak hla a si. A ṭha ngaingaimi si. Vawlei cungah hin Khrihfabu timi hi phun thum in a cawlcang ti si. Le a phun khatnak a ngan bikmi cu Mirang holh in kan chim a hau i ecumenical movement. Ecu timi cu vawlei tinak si kaw vawlei pumpi nihin ah global ti biafang kan hman deuh cang. Ecumenical timi hi biaknak holh si. Vawlei holh ahcun global si. Global pi bang i cawlcanghnak ecumenical movement ti si. Mah hihi liberal an timi hna cawlcanghnak si mu philh hlah usih. Cucaah hi ecumenical movement hi vawlei cungah an tla thluahmah, an tla thluahmah, an rawk thluahmah i Europe le America ram i biakinn tampi a lawntertu hi mah hi ecumenical movement hi a si. Cucu phundang kan chim liberal kan ti lengmang mi khan si. Bible nih a chimmi nakin vawleicung science thiamnak hmai a chimmi kha an zumh deuh tinak si cu. Khakha si. Atu lio ah a min a thang taktakmi hi America ram i mekangmi Los Angeles i mekangmi kong zongah zeidah kan hmuh tiah cun a hruaitu nu Nikki Closer nih khan a chimmi kha kan theih ko kha. Tu lio ah cun bia hi tu pne si ko ti lo a lang colh lengmang ko kha mu. Mah kha kai a chimmi lakah khan Golden Award an timi laksawng an pekmi hna an pek tikah cu hna nih cun zeidah tam deuh in an chim timi a van chim tikah kha a tang a cunglei ah cun kha tawlreltu hna le a hruaitu hna kha mi 13 an min an chim ti si. Cun a pahnihnak ah an min an chimmi cu an nu le mam an nu le kha mi pathum nih an chim ee ti. Asinain Pathian timi creator of universe timi lelema siamtu Pathian min cu zero a si ee. Chimtu um bak lo a ti. Cuticun a tanglei ah a van peh ṭhanmi kha zeidah a si tiah cun Pathian um lonak khua timi godless town ti bak biafang kha hman i ruat to vawleipi nih an theih ko i keimah zong nih ka theih. USA i California state i kha bantuk khua hna kha zei ruang ah a um khawh tiah cun liberal pawl ecumenical cawlcanghnak ruang a si ti hi tuzing ah thil sining zong fiang tein kan theih a herh ngaingai. A cawlcanghnak pahnihnak cu evangelical evangelical asilole fundamental mah hi pawl hi Yoruba siseh, America siseh, Asia ram ah Australia siseh, Khrihfa sinak fek te a dirpitu cu evangelical fundamental an si. Mah nih cun fek te an dirpi. America ram a dirpitu zong mah cu lawnglawng si. Asinain mah hi evangelical le fundamental hi an ṭhang tuk lo nain an zor lo. An zor bak lo, an ṭhang tuk lo ti si. A pathumnak cu zeidah si tiah cun a min ah Pentecostal movement an ti i hi hna pawl hi vawleicung ah a ṭhang bikmi an si ti si. Kan ram zong hi si ko cu mu. Zei ruangah ti cun tuzing kan cawnmi kha van fianter ka duh caah kha kha si. Hla kan timi hi zeidah a si cem kan ti ahcun thangṭhatnak ti. Zei ruangah dah Pentecostal movement hi vawleicung ah a ṭhan lengmang an ti ahcun a chan pakhat lawng a um. An nun ah thangṭhat nun a um ca si an ti mu. Cucaah cun hi hla kan cawnmi hi thangṭhat hla a si ti kan hngalh i a cawngtu nih kan nun ah hin Pathian thangṭhatnak nun hi kan nei maw, a bau sual maw ti kha kan i zoh cu a herh i kei zong hi kaa zoh lengmang mi a si. Naite ah Christmas le kum thar kha dawn ah kan va hmang. A chan a chan bik tu cu kan phu lo le kan tawk lo sinain Global Dawn Relief Committee hna nih khan zeikhom man sel upatnak pek kan in duh ee an ti i cucu kan kal chan pakhatnak. A pahnihnak cu khakha a um lo hmanh ah Christmas le kum thar hi dawr ah kal kan kan lung in kan rak timh ciami si. Zei ruangah tiah cun Christmas le kum thar caan i dawn khua ah Pathian kan thangṭhatmi hi kan nun nih a ngai tuk. A bik takin Christmas hla Mizo na an thlarau le mit an au i Christmas kong hla an phuahmi hna cu mu a mak in a mak lawlaw i Laimi vialte nih an sung dih. Dawn lawnglawng nih kan sung lo ka ti tawn. Kha Christmas hla hmang i Pathian thangṭhat kha cu kan nun nihin a ngai Cu ruang kan va kal i Christmas lengkhawm timi kan nei khawhmi cu a sunglawi taktakmi kan kal chan nambar pakhatnak hmanh in a sunglawi deuh rua tiah ka ruahmi cu Christmas le kum thar karlak ah Pathian kan thangṭhat khawh kha si zan te kan thangṭhat khawh i lawmh awk ngaingai si. Cucaah kan nun ah hin thangṭhat nun hi zumtu hi a um a her ti kha sau deuh in bia ka holh na thei maw? Ka pa tu ka van thei. Phung 40 caang 7 keimah ka ra. Dal 40 caang sarihnak kha. Ka van rel la. Phung 40 caang 7 keimah ka ra. Hihi David nih amah kong ah a chimmi a si lioah Jesuh Khrih kong ah hmanchihmi ca zong a si. Hebru dal hra caang nga in caang 7. Oh, a si mah hi hi keimah ka ra a titu cu David si ko. Asinain khaka ah khan aa rak thupmi biathli pakhat cu vawlei cungah Jesuh pumsa in minung hi ai cannak le a ratnak kong he aa pehtlaimi a si ti kha Hebru dal hra caang nga in caang sarih ah kan hmuh i mah cucu ka van rel ta hmanh lai i Hebru dal nga ah keimah nih van rel ko lai mu. Hebru dal hra caang sarih in caang nga in caang sarih ka van rel cang lai. Cucaah vawlei a rat lioah khan raithawinak le thilpek kha na duh lo. Cucaah pum kha ka caah na ka timhlamhpiak tiah a ti. Kha thawinak le sual thawinak ah naa lawm fawn lo. Cuticun hitihin ka chim, Aw Pathian, ngai hmanh, cauk chungah ka kong ṭial a si bangin na duhnak tuah awkah ka ra. Mah kha Salm cauk bak kha hika ah hin a lang ko hi mu. Ruat hmanh u, ṭha tein ruah awk a tlak taktak. Samfung 40 kha atu ah hika ah kan hmuh. A sullam cu tawitein chim ahcun Judah mi hna nih raithawinak an rak tuahmi vialte a lung Pathian cu a tling taktak lo i curuangah Pathian lung a tlintertu dingah Fapa cu minung ah ai cang i vawlei ah a ra. Cucaah Jesuh nih nawlbia hrawktu ah ka ra lo, tlintertu ah ka ra a ti bantuk khan Pathian duh nak kha hika Salm ah kan hmuhmi aa pehtlaimi biafang a si. Ti philh lo hi a ṭha ngaingai. A tang kha ngai hna usih. Phung 40 caang 11 in caang 17. Hi caang hna hi khamhnak caah nawlnak hla an si. A ṭha. Biakam Hlun i khamhnak timi hi a tam deuh cu pum khamhnak si. Mah kha ka philh lo ding. Crusade nak ah hin kan cawn lengmang mi cu Egypt saltannak in Moses nih a luatter hna kha a chuahpi hna i rili sinah a sunglawi taktakmi le a lianngan taktakmi khamhnak kan hmuh. Thah ding an timi vialte an nung dih. A nung lai an timi vialte kha an thi dih. Cucu rili sen khamhnak si. Mah kha kha taksa khamhnak si ko. Sihmanhsehlaw khakha a tahchunmi cu kannih ca cun thlarau khamhnak a rak si ti kan hmuh i cucaah cun hika zawn ah hin khamhnak tiah chimmi zong hi David kha kan chim voi hra philh lo. A ral hna nih than tim asinain Pathian nih a khamh. Ral kut chung thihnak cun Pathian nih a khamh tinak kha hika a chimmi a si. Kha tanglei kha ngai hna usih law. Phung 40 caang 12 samfa nakin an tam deuh. A sualnak a tam ning tahchunhnak ah David nih a hmanmi a si. Ah, van ruat hmanh mu. David ralsantu kha zeitluk in dah an tam ti hngalhnak caah samfa nakin an tam deuh. Siangpahrang Saul le ralkap vialte, a hnu ah Absalom le a ralkap vialte an van tam ning, kha ral a ngeihmi an tam ning cu a lu i samfa nak khan an tam deuh timi kong kha hika David nih a chimmi si. Mah hi sualnak kong zongah lak chih khawh a si. Ka sualnak cu cu bantuk a si kan ti tikah sual palhnak kan tuahmi ka van rel lai Baibal kha. Zeitintiah rel cawk lo thatlonak nih an ka dum, ka palh sualnak hna nih ei, cuticun cunglei kha ka zoh, ka lu i samfa nakin a tam deuh i cucaah ka lungthin cu a ba. Philh lo awkah a ṭha ngaimi pakhat cu mi hi Pathian hmaiah a dir ahcun mi zeidah a si ti fiang tein ai hngal tawn. Pathian hmaiah kan dir lo i minung hmaiah kan dir i kan minung hmai he cuai ah kan i thlai ahcun kan sining taktak hi kan i hngal kho lo. A chan cu Pathian cu ceunak a si caah cu ceunak hmai ah kan dir ahcun ceunak nih thil sining a langhter bantukin Pathian hmai kan sining kha kan i hngal timi kong zong a biapi ngaimi a si. A tanglei kha ngai hna usih law. Fung 40 caang 17 sifak chambau ka si. Vawlei chawhlawn thil ah si loin sualnak chungin amah le amah aa khamh khawh lo ning chimnak a si. Cucaah Pathian cu raulo te i khamhtu dingah a sawm. A ṭha taktak lawmh awk ngaingai si. Le kha ung 40 kan van di lawmh awk ngai si. David kha misifak sifak chambau ka si a ti tikah hin vawlei lei thil ah David cu sifak mi a si hrimhrim lo. Kei cu misifak le mi chambau ka si. Caang sarihnak mu. Misifak mi chambau a timi kha taksa kongah a si loin thlarau lei a chunglei nun aa hmuh i sualnak chungin a khamh khotu ahohmanh an um lo ning hngalhternak caah a chimmi a si ti hi fel le fiang tein kan thei a herh ngaingaimi si. Kannih hi nihin ah taksa lei ah sifak tuk cu kan si lem lai lo nain thlarau lei ah teh kan si a fak sual maw ti kha biangaitu nih kanmah le kanmah kan i hal zong cu biapi ngai. Kha a tanglei tein palhmi a um. Cucu zeidah ti ahcun fung 40nak si loin fung 40 le fung khatnak ti ding si aw. Cucaah 40 timi te khan an phiat lai i 41nak ti si. Fung 41nak hi Pathian mi hna temtuarnak le thluachuahnak kongah sakmi David sakmi hla a si timi kha kan van hmuhmi si. Kha a tanglei hrilhfiahnak kha ngai colh hna usih law. Phung 41 caang thum zawtnak ihkhun. A dang tein zawtnak ihkhun a um tinak si loin a zawt chungah a kuahnak ihkhun tinak a si. Si mah hi David nih a taksa kong a chim i a taksa zong kha khatluk i inn hmanh ah hlum thiam loin mu ramalak ah a vaih lengmang i rawl zong ṭhi ṭha in ei kho lo ti zong ṭhi ṭha din ding ngei lo tikah a um tikah khan a taksa zong nih cun a celh lo i a zawt caan cu a um hrimhrim lai ti hi a fiangmi a si ko. Cu caan i a zawtnak ihkhun a chimmi kha a si ti hi fial tein kan hngalh khawhnak hi a biapi ngaingaimi a si. A tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih law. Phung 41 caang kua David rawiphiartu cu a hawikom deu an si bangin Jesuh rawitu zong a hawikom deu Judas Iskariot a si. Johan dal 13 caang 18 in caang 19. Khawh ning cu ti. Caang kuanak kha ka van rel lai, a Bible ka van rel lai mu. Ka hawikom ṭha, kaa bochan tak a eitu nih khan keimah ralchanh in a kenil kha a ka cawi hnawh. Ṭha tein kan ruah a herh ngaimi hika ah kan hmuhmi cu David a rak ralchanhtu kha midang an si lo. Amah he naihniam te a ummi an si. Rawl ei ṭimi bak nih khan David ralchan ral an tho ko cu. Cu nih a van tahchunhmi a ṭhat khawh ning cu ti. Tuzing kan relmi ṭha tein ruat hmanh u. Jesuh a rawitu zong kha ral an si lo, Jesuh ralchantu an si lo. Jesuh kehram bak ah kum thum a um vemi. Jesuh cawnpiaknak zong a ngai, Jesuh zong a zultu a simi Judah Iskariot kha Jesuh ralchanhtu ngan bik le rawitu ai cang. Cu bantuk cu David nih a nunnak ah a hmuhmi si. Nihin zong ah hin maw kha kha thil cang kho si. Kanmah hin naihniam ngai ai kommi hna hi a caan caan ah kan ral an tla. A hlei khun in thlarau lei thil ah mu. Zohman u Pathian bia kan cawnnak kong zong ah hin kei cu fanghlang tein thil biachim a hmangmi ka si. Biatak a simi cu ralṭha i ṭanh. Cu ka ṭanhnak ah cun biatak a chim lomi hna zong kha an min tiang ka chim. Le hihi zei ruangah ti cun Pathian biatak ṭanh duh ruangah a si ti kha kan hngalh i cucaah cun kanmah he ai naihniam ngaimi zong hi kan ral ah ai cang kho ko mu. Kha ka chim tawnmi kha 2004 kum ah Halkha ṭhanghnak tlung te zan zahnih le zan 90 le zan li kan i pum. Kha lio ah khan ka ral ka hawikom ṭha bik pakhat kha ka ral ai cang. Cucu India ram ah Bible sianginn kum li bak ka kaipi mi Hakha i Zion Baptist Church an ti senior pastor a ṭuan lio mi kha ka ral ngan i ka thawngṭha ruangah ai cang ko. Kha bantuk kha thil um kho a si. Thlarau lei thil ahcun kan hawikom ṭha bik kan timi zong hi kan ral ah an i san khawhnak hi a um ti zong kan theih a herh ngaingaimi si. Kha a tanglei hrilhfiahnak te van ngai si law. Phung 41 caang 13. Amen le Amen. Hi Amen pahnih nih an langhtermi pakhat cu Salm hla cauk ukhatnak a dong, a dong tinak a si. Amen sullam cu a dik, zumh awk a tlak tiah fehternak le hnatlakpinak a si i Amen pahnihnak nih a langhtermi cu double bak in fehter le hnatlakpi a si tinak a si. A ṭha ngaingai. Amen hi kan holh si bak lomi kan biaknak ah kan hmanmi biafang a si i a sullam cu hnatlakpinak aw na chim dang bantuk bak ti si ko seh kan tinak caah an thlacam a dongh tikah amen kan pekmi thlacamnak hi Pathian sin na chimmi kha ka hna a tla kan tinak ca amen kha kan rak pekmi si. Hika ah hin amen double hi kan hmuh i zei ruangah tiah cun amen pakhatnak cu a rak ciami kha kha hla vialte kha amen nak si. Atu i pahnihnak cu zeidah si tiah cun an kal lainak ding vialte mah hi David hla timi a donghnak um cu mu. 72 hrawng dong cu hika hin David hla dong timi kha kan phak te lai i kan hmuh te lai. Cu a um laimi David nih a sakmi a hla zong kha Amen pek chih ṭhiamṭhiam a si. Cucaah cun hi Amen Bible nih hin a a langhtermi cu fung 40 tiang a men a si timi kha. Atu ahcun fung 42nak ka van rel lai i fung 42nak hi Salm cauk hnihnak hramthawknak a si i temtuarnak chungin Pathian ngaihnak hla Korah fapa hna kan hna khuaruahnak timi a si. Cu van ruat u law hika ah cun phundang tein a um cang i hla hruaitu caah Korah fapa hna khuaruahnak si ti kha a hung um cang cu mu. Ka philh lo ah a ṭha ngaingai. Fung 40 le fung hnihnak cun atu hi a phun ai dang cang kan kal kan kal ning kha kan hla kha a phuahtu a satu zong tlawmpal tete a van i dannak kha kan hmuh pah lengmang lai. Kha ngai hna usih law tanglei hrilhfiahnak kha. Fung 42 caang khat Thal caan ah sakhi nih siti a ngeihmi le temtuarnak chungin Pathian ngeihnak kha tahchunh a si. Aw, hihi rel a tong ngaingaimi le chim a tong ngaimi bia kan phan te. Thal caan ah sakhi nih siti a ngeihmi le temtuarnak chungin ngaihnak kha tahchunh a si. Hi zong hi fel le fiang tein kan theih a herh i ṭhal a hung si khua a linh ahcun sakhi kha a ti a hal i siti a ngai. Cu bantukin minung kan nunnak hi temtuarnak le fahnak phunphun i kan um tikah kan chunglei si a vang i kan chunglei nun nih Pathian thian ngaihnak chunglei ti kha kan i hal zong a ṭha ngaingai. A tanglei ngai hna usih law. Phung 42 caang li ka hun ruah ṭhan tikah atu i a tonmi temtuarnak nih liamcia caan i a rak tonmi lunglawmhnak kha fakpi in a ruahter. Hi a hmaan bakmi si mah hi a Bible he ka van rel ta hmanh lai mu. Mibu hna he Pathian inn i kan kal lio le lunglawmhnak he thangṭhatnak hla kan sak ṭi lio le mibu hna he thozawh i kan kal ṭi lio hna kha ka hun ruah tikah ka nunnak hi ka chungah ka bungh tawn. Atu lio i kan ram dothlennak he kan ton cuahmahmi zong hi van ruah chih u sih law. Ah, Thantlang khua hna hi atu ah hin biakinn khi zarhpi zing i biak kan inn in biakinn kan van panh lul nal i kan i pumh lio caan hna kha mitthlam ah a cuang i khan i khan kan lung a lenter kan chungah mu ngaihchiatnak zong a chuahpi. Cucu atu i a van chimmi bak khi si i van ruat hmanh u. Mibu hna he Pathian inn i kan kal lio le lunglawmhnak he thangṭhatnak hla kan sak ṭi lio hna le mibu hna he tho zawh i kan kal kan kal ṭi lio hna kha ka hun ruah ṭhan tikah ka nunnak hi ka chungah ka bungh tawn. Hi David zong kha kan theih cia bantukin kha bantuk kha a nunnak nih a ton ko. Khati ralzam i a um lio caan vialte kha a sau tuk cu mu. Kha lio ve ruahmi cu aw Jerusalem temple i mibu he kan kal lio kha cu ruah lo awk a ṭha lo. Nihin zong ah hin mah hi kan ton khawhmi thil a si. Kan ton cuahmahmi thil zong a si caah kan cawnmi Salm hi zeitluk in a kan ca sullam a rak neih ti zong kha ni ni kan si ton ning he van ruat chin hau si law a tanglei hrilhfiahnak kan ngai lai. Kum 42 caang nga na kun na buai 42 panganak kha a bor. Fung 42 caang nga Na kun, na buai, i ruahchanh. Hi hla phuahtu nih aw ka nunnak kun in buai hlah, Pathian kha i ruahchan ko tiah amah le amah kha bia aa ruahnak a si. Aw, a caan caan ahcun Baibal umtuning kan theifian khawhnak kha atu ah hrilhfiahnak ka pek kha. Cang nganak ah aw ka nunnak ziah na kun ko rih? Zeiruangah dah ka chungah hin na buai? Pathian kha i ruahchan kha. Cucaah cun kan chim voi hrami kha nolh lo awk ṭha lo i David nih inn ah hlu ngam loin ralzam in a kal lio ah khan a mitthlam ah a cuangmi cu Pathian inn an kal lio kha si. An i pumh lio, Jerusalem temple i pi i an i pumh lio, mibu an i ton lio kha khakha a ruah. Cucaah a chungah hin a nunnak kha a buai. A chungah hin a kun. Sihmanhsehlaw a ṭha tukmi cu Pathian kha i ruahchan. Ka sungah buai hlah, kun hlah. Pathian i ruahchan. Zeicahtiah a hmai ceu bawmhnak thawngin amah cu ka thangṭhat ko rih lai. Ai. Cucaah cun kha harnak chung zongin Pathian aa bochan aa ruahchan a si ahcun Pathian ceunak nih khan a nunnak ah rian a hung ṭuan ṭhan tikah lawmhnak in a khat i cu hla cu si. A tanglei te van ngai rih hna usih. Phung 42 caang 9. Zeiruangah dah na ka philh? Ralchanhtu hna ruangah a buainak le a vansannak ruangah Pathian sinah biahalnak a tuahmi a si. Khuaruahhar vansangnak le teminnak kan tuar zong hi Pathian nih a sian caan a um ti hngalh hi zumtu caah a fawi hrimhrim lomi a si. A chim cu a fawi. Harnak le temtuarnak vialte hi Pathian nih kan ca ṭhatnak dingah tukforhnak a cantermi a kan hniksaknak a si kho ti cu chim a fawite. Asinain a taktak ti cu temtuarnak chungah kan nunnak hi a kal tikah cun mu aw Pathian nih ka ca ṭhatnak dingah a rak tuahmi a si ti hngalh cu hngalh khawh a si ko nain a fawi lo. A chung i kan um lio taktak cun a fawi lo. Sihmanhsehlaw cu temtuarnak chungin kan hung chuah ṭhan tikah khan hnunglei kan van cuan i kan hmuhmi cu kha temtuarnak vialte kha ka caah ṭhatnak ding lawngte a rak si ko mu ti vun hngalh hi temtuarnak chung i kan chuah hnu tu ah hin a si tawn. A chung i kan um lio ahcun hngalh hi a fawi hrimhrim lo tinak kha hika ah hin kan ṭialmi si. Cucu kan nunnak cio si ko mu. Kan i hngalh a herh ngaingai mi si. Kha a tanglei hrilhfiahnak ngai hna usih law. Phung 42 caang 11. A ka bawmtu le damtertu Pathian a si. Pathian cu vansannak chungin bawmtu le lungthin kekkuai chungin damtertu a si ti hi hi salm hlaphuahtu nih biatlang a komhnak cu a si. Si. Jesuh nih vawleicung a rak nun lio i a min ah tlangcung cawnpiaknak tiah kan theihmi kha mu. Mirang nih Sermon of the Mount an timi kha tlang cungin Jesuh nih cawnpiaknak Matthai dal nga, dal ruk, dal sarih, a dal thum vialte ka sinah ra u law keimah nih dinnak kan pek hna lai. Ka seinam i bai u law keimah sinin cawng u. Nan thlarau ca dinnak nan hmuh lai. Pa hi a line ṭha deuh rua lo, von hngak cio ding in kan sawm ṭhan hna. Hello. Pa no kan theih khawh. Oh, theih khawh ti. A khuaruahhar vansannak chung kan umnak chungin Pathian hi zei bantuk Pathian dah ti kha a kan hngalhter i cucaah cun Lai, Lai hla in a um um lo ka thei lo i Mizo hla ah hin a ṭha ngaimi kan chungkhar pumhnak zongah kan sak lengmangmi pakhat cu damchung mi hmuak a piang i tirh ni seh, a nuam nge hreom eng paw ni seh ti kha kan sa tawn i kan nun chung vialte i kan tonmi thil vialte hna hi nangmah na thlahmi si ko seh. Ano. Hello. Abar ko na thei maw? Pa ka van theih tu. Oh, oh, ka. Zeikom man seh law. Atu hi fung thum kan kal. 41, 42 kan kal i zingkhat ah fung thum kal cu a za ngaingai ko. Zeicahtiah cun zarhpi zing i kan i pum ah hin zapi nih hin hla hi fung thum hlei kan sa bal lem lo. A tam deuh fung thum kan sak tawnmi si. Tuzing zong ah hin Salm hla fung thum kan ngai kho hna i David nih a rak phuah i amah nih a sak colh. Cu bantukin hi hla hna hi kan hla ah aa can khawh nakhnga a ngaitu vialte nih hin keimah ka hla zong a si, keimah ka nun nih ka tonmi zong a si ti kan ti khawh i thlarau lei thluachuah kan hmuh i a can khawh nakhnga Pathian nih kan dihlak sa thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Pa kan i lawm tuk. Tuzing cawnnak a ngaimi vialte zong nan cungah kan i lawm tuk. Thaizing lei kan cawn ṭhannak ding zongah rak ngai ṭhan cio ding in kan in sawm ṭhan hna. Atu cu ka pa nih kan donghnak ah thla kan campiak lai i kan caan kan dihter colh te ko lai. Thla ka cam lai. Aw thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa. Tuzing ah Zoom hmangin na dawtmi na fale cheukhat hna he na bia hawikomhnak kan neih khawh caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. A thiangmi ka Pa, na bia kan theihmi hna hi kan nunnak taktak nih a nunpi khawhnak zong nangmah nih kan bawm rih. Hmailei zongah mah hi na bia hi cawn lengmang kan timh. Aw ṭha tein caan kan hmuh khawh i kan hman liomi internet line hna zong hi ṭha tein kan hmuh i na bia hawikomhnak kan neih ṭhan khawh lengmang nakhnga nangmah nih lam kan hruai hram ko. Sunparnak vialte tu na ta si ko seh. Amen. Kha chun ah ṭha mu.